Mokindu riso nimso song pen pacher pipon si 11th annual sports jaimek ke pamanpon. Ni jangkar biang long chintong constancy ke parlu. Mokindur par et so pamalong mokindur riso nimso song pen pacher pipon si ingdeng crazy annual sports jaimek ke dengpon. Son si pinya daba por malompen ason ke patua sayang dengpon si sayang mo sitami pachun pon lapen. Lason si arni telia por malom an ke rat mai pisitami pamanpon. Bang surat mai pi ke paman ponalong aluhiman peng pen KSA Samson Teron sitami chitong dun si mokindura radapan tok lang anat koson si ke paprang dun tek jima lapen tok lang jong si tek te pulote ko an si kidu kisung kachitong jima lahe huya lam sitami KSA Samson Teron ahin pen jumisen alam mokindur arisonim su aklimang par sarpi sarpu mapan tan paritikang. Lason si adap apor ke patua sonamung do analong ke haiduna mapan sitami nong ipajerpon si puthot ajopor sitami kilun kikan chipami padupon. Wotat lang sopen koya tisu kido life. Mokindur Jersong Sport Committee lapen risonin so tum celang pet pensin tum labang so pini indeng krisi kapatua jaimek ceng ponlo lasi ke ceng si niltum pada por phai sir kep bang ke niltum la kapatua lama mate niltum la lama kapar jar la ke ceng si ajai mek lo lama kapar jar la so awai kang lang masin niltum kar bialun bustame je la jutang kacing hon alun mustame niltum ladak bensi lun pon lo la pen adun thu ahut so por peniltum anerlo por phai krisi pen ke nitum la ingdeng krisi kapathu ceng pondo pase ke ceng si nilutum kapathu pon lake abaha bang nilutum klim somar atum hanta abaha thik pondo lapen supin so ke the mata thik pondo lapen sorlo akibia ke the man tum sik pondo pase kapathu so na mung mangke nitum mangke la kok fight la voga pachar chu lapen so na thak sila cheer kachithi labang so ta dolo lapen bab thiliga labang tanitum bipon lo lapen ason tum tupik lo bipon mase kardik kevar lapen kebong atung chimpen kijor keleng la hai hui pusta min tum ason ajai mek bipon lo labang se kapat hu ason mang tum son ason an bang ke than et theke da lo se tum tutel made pangrum pet pen pini kapat hu pada por phai krisi pen non por phai hini la song bong tum son kretrok sian kapat hu son tum non chepate bang sang dum tiet lo se non tum por phai hini ke pleng lon tum non ahut so por pen puluten tum la rata me pi tum kachupa pon alu hisar pu tum tanang let lo la sin tum la ahut so por pen puluten tum rata me pi cheng po la se rata me pi cheng chia prang se tum la son tritroxy kapathu tangte la so pon athe ni tum athe pi ke pang tang pon ke la dakin tum ke athe pi gen pon kin tum sports kapathu na thu paprang ning pamasin tum ke cheng si ke kapatuna tubang lon tumla Chinthong Sport Association alang tuman se secretary president tumla dak arada me pilong so phapondo lapen nil tum dak Chinthong kapang tang uwe udon tumla ning sibet pen kido thei phan tumla dak Chinthong organization tum ke sengdo CYDC Chinthong Youth Development Committee alang tum basta me dak man peng the par pen tungang bomlo lapen nil tum athipi men akenang sot ne labang ke education lasin tum da bang ke combine program se plus education awareness lapen sports lapen chethan chimun lapen dhorom lapen jutang ko son de kachera blok ma lahe puthang tum chethan chimun ponji mase pini labangso amai pialong niltum education awareness la sobana bedomina so education awareness abang ken tum manteng theparpik KSA alang tumase chupapan lo talang litum non gang bom lang lasi ahut so por pem te rata me pialong nitum aluhi la KSA lapen CYDC lapen CSA la komiti ke thom hamang sin tum labang so pini ingdeng krisi mokindur pharet so pam kapathua klam along tum kachipa te pen tum ang dung kiti pen tum nong e kachipi ya por hut man pengal hi ke la tum hanse hang pon